Parudi monitor, terserah, jalan terserah. Cedek banter mulai. Pamat Parudi pamat. Duh. Pamat. Lumayan. Wah, ngeri. Waduh, deras betul ini. Betul. Ekstra kosong. Ceker, ada info sama Pak Ahmad Parudi kah? Ini di Hexa 03 sama 02 nih, tanahnya longsor semua nih. Ceker. Mundur dulu, Pak Dek. Nunggu ada Hexa ke Pak Dek. Bisa. Bangga mundur nggak Bangga? Enggak mundur. Aman aja, kopi. Mundur. Terus mundur. Potak. 02. Aduh. Pamat. Bersih banget. Masuk. Pamat Parudi. Eksanya ke bawah ini Pamat. Saya. Ambrol. Di mana? Ini jual. Aduh. 06 eksanya. 06 Pak. Langsungnya dari Batu Baru itu Pamat Parudi yang 02. Aduh, eksanya udah biasa tuh. Saya ke bawah ya tuh ya. Sebelum itu ada apa-apa tuh. Bentar Pak, pelan-pelan Pak. Suaranya bentar gimana Pak infonya? Jebol tanggulnya Pak, jebol. Yang di mana Pak? Losor Pak. Ke bawah sini Pak, ke bawah sini. Yang Hexa berapa itu jebol nih. Oh, 06 itu, arah 06. 02 sama 03. Lampu. Sawah, jangan di situ. Oh, saya goyang semua ya. Lampunya hanya sudah rampung. Habis tinggal laporan satu aja. Aja mudah untuk jalannya wis ketutup freeway, Bre. Kemudian si orang akhirnya loh kalau nang bukit tadi. Waduh, betul. Cari aman dulu. Tsunami masuk. Oh, jebol lagi anak tanggul, aduh. Mau mundur. Depok Andal. Omega Tower. 02-nya ikut larut itu. Hexa 02 Pak. Orang 2 kena mau 3 larut kan. Masalah sini juga masuk ke sini. Mana Bang kabur. Rem. Coba. Biar pesawat ada jebol semua nih Paman. Tuh 02 sudah tenggelam itu Pak. Aduh. Tenggelam kita jar. Joper satu lawan sis larut deh. Lem, buka rona, Omega Tower mana lo, lem. Dengan 2 dia ada dari pintu, di foto sebalik itu aja. Lem, jalur. Yang 02 itu sudah. Oh, 02 tenggelam ya kan. Biarkan pengawas saja lah. Diam ya kawan-kawan. Ya, yang bikin repot tadi. Bingung orang nanti. Cuma info kan aja biar cepat turun gitu aja.